Құрметті достарым, сіздерді 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтаймын. Елімізде балалардың күлкісі естіле берсін, ата-аналары балалармен бірге бақытты болсын. Біз болашақтың адамымыз, Қазақстанымызбен бірге гүлденеді, дамыды. Дорогие друзья, поздравляю с Международным днем защиты детей. Пусть будет слышен детский смех. Пусть родители будут счастливы со своими детьми. А мы, будущее Казахстана, будем процветать и развиваться. Dear friends, congratulations in the May 1st of International Children's Day. Parents, be happy with their children's day.